ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯕꯧꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯊꯪ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯀꯌꯥꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯩꯊꯥ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯕꯨꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯣꯟ ꯆꯥꯝꯃ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥ ꯃꯥꯂꯪꯕꯁꯦ ꯉꯥꯎꯗꯦꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯕ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯪꯖꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯅꯐꯝꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯏꯔꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯂꯦꯞꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯧꯁꯤꯡꯒꯨꯝ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯂꯦꯞꯐꯝ ꯄꯤꯔꯒꯦ." ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯄꯗꯧꯅ ꯐꯥꯎꯏ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯒꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯄꯥꯟ ꯑꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯄꯣꯠ ꯂꯥꯏꯄꯣꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯕꯗꯧꯅ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯩꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯧꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯉꯨ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯥꯠꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯧꯅ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯥꯂꯪꯕ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯗꯣꯏꯒꯤ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯍꯧꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯧꯅ ꯐꯝꯕ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯏ꯫ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒ ꯎꯔꯝꯕ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯎꯁꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯖꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯦꯟꯄꯣꯠ ꯂꯥꯏꯄꯣꯠ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯈꯌꯥꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯅꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯏꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯕꯨꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯔꯪ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯤꯛꯀꯗꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯏꯟꯅꯐꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥ?" ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯑꯣꯔꯣꯡ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ, "ꯏꯇꯥ, ꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯦ." ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ, "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯅꯣ ꯏꯇꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯗ?" ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯕꯁꯨ ꯆꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯤꯕꯨꯜ ꯍꯥꯕꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯨꯒꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯧꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯧ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯗꯨ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯦ, ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯋꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯃꯥꯂꯪꯕ꯫ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯄꯟꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒ ꯀꯔꯥꯡ ꯆꯤꯡꯅ ꯀꯥꯎꯔꯦꯟ ꯁꯟꯅ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗꯕꯤ, ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯝꯅꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯤꯅ ꯃꯤꯆꯩꯈꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯐꯥꯎꯔꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯨꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯧꯅ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯉꯛꯆꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ, "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ?" ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ, "ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ." ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ, "ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯈꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯨ, ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯋꯣ." ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ, "ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯏꯇꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯗꯨꯕꯨ? ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯥꯜꯅꯣ? ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯐꯧꯁꯨꯀꯣꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯝꯕꯟꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯔꯣ? ꯄꯛꯇꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪ ꯈꯣꯏꯅꯧ, ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ." ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ "ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯇꯥ, ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯕꯅꯤ." ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯝꯖꯤꯟꯕꯁꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯀꯥꯏꯔꯤ." ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯩ꯫ ꯏꯃꯥ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯂꯪꯕ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯪꯍꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯗꯠꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ꯫
wahi haibasisu asuki matik thorava thang ama haibadu oi matang sida thambalna kari hainingge ichabu imada mamituna kha khayengi malangbada malangba hoi mai haisi haingamdana tumina maru luktharaga lei malangbagi pukningda khalibu khuding hobdagi loi fawwa marik chumna ure oiroidava warigi seihobu kaidongna doino tungda wathok lanthok migi khunsida masen marang oinava harauba yawbu lakfi amaivi amana icham chamjava khungi pakhang amada namduna leire haibagi wathok soidana tholakani migi chinthok chinbu kanana menbu ngamgani tongana mapal sava lamdamni mabu soidana miyamna lana pauthokini masina chanainava thokhanba pamde punsi chupa umanglai thogal tawduna punsi len gi khali thambalgi maongsida amuksu ikaibu phawre malangba thambaldi ngamhoude yade haibigi matagum hainingba leitrabanina changkhrage ado thabisi chaw wakhalloksing oinaba imada katpa thabini thambal champut chaningi haiduna mina laida kalamwa thabidu imagi laibungdagi laibaugi thauram loirakpada kaithokhlaga lawthorakpani khutta pairakpa thabi kharadagi thabi ama tap launa pibani thabidu hoimai haiduna malangbu supai thabidu khutsinnaramlaga anidudi amaibi sanglen leiwa domda changlai thongna pumba mayeng tarava maithiraba lanmi amagum thabidubu munna yengduna lehowi malangbagi matawduda tasengna nungaita fawi themvidi nongma thengnakhibadi masak chinfa puhorabani ngasi mana hainingba ama leiduna mangda leblaragassu ima haibasina pungsup supsinkhibasina thamoi kaire khalubada awaba haibadu mongondasu phawi tung hanna falap yenglammi themvisu malangbagi matawduda nungaitraduna thamoi haibasisu angakpani ichang thauba thui mayeng taba thui thamoi amana thang mai ising changdravada kari amuk makhatana hairukini leinambina lana pauthokibaduna thambalgi thamoidi thaudu nungum kankhare anidu amai bisanglen leiba adomda changsinki adubu malangbadi hoi mai wahi amata haida tuminna makutta thabidu paiduna lehawi chinglemwana nakta changsilaklaga kaidori ita pak khumakte tuminna leptuna lei malangba magi maongduda masanomduna kaurai kaidorage haibni nangbo hoi mai karimta haidakai tuminna leisilidubo chinglemwagi matawduda masu nungairaktraba male tapna khumlai itaw karisu tawde yumda hannaba tawrase asi hairaga laibungdudagi thorae malangwa nahangaidi jagoigi thauramsu mapung phana loy fawbadi yengbani adubu ngasidi masada ihai hainadava ama phawri amaibi thambalgi matawduda ikaibasu phawrakhi laibungdadi jagoi horamdaigi irang langnarami aduga changde tuminna wakhal nungaitana makhongdu thangduna chatkhre somdana amaibi sanglendana chak thonglaba matung thambalga thembiga wari sanai ita nang thamoi pandeda kainoma tawe haiba aidi nahanwi khangde hojikti khanglaba natro aise kanana mayek sengna yare ba ita asengbadu haibani ita thamba nangse ngasidi nahangaiga iman mana dabdona tawrisi gaigino to yare tumna tawrase hayengdi tawgudaba thoramsu yami hoita thambalgi matawduda wa makha tawa ngamjade thembi pakhangdugi michangdi changningbani adubu matang sida mahak changba ngamdre khudimak arembada tare thambaldi komlen tumkhun tankirami somdana pakhang kaduda tumina lai harawa yawvada seluwa ijoldusu hongdokte ka manungda thonglon sinduna lei mamana mapaldagi thongdu thillaga kaurei imagi bunga malangba nangbu tara chak lamdribara malangbana lamdri ma ai kon sarage pale mamana wanglin pungjadi thengjilaklabani chathongnaba tawrula malangbana ima ai laibungda ngamok mayam chasilakle kona charage atudi ima nangi chaklendo sagai mathakta samukna koptuna thanamlage hoi palem ima pokpe palem mamasu machagi matawduda tallaba male thenga thengzilakpaga komlen tungkhun tanava magi ka leibuda changki ngasi machana chaka chadakai magi kada tumina changkhraga
thong lonsinduna leikibasi maram amadi mahak leire haiba khangi adubu maramdu hayeng hanglage khali machana chak chadana tumina ka manungda leiribasi wakhaldadi nungaitaba fawi somdana ka manungda thongnawdu hangtuklaga amubo nongpuwa leichil marakta thokleva nipani panwa thajana kalen thagi atyada masek mangal yenbadu yengli thabiduda amuksu yengi ngasai thambalna haikifsingdu hobdagi loi fawwa ningsingi malangbana he thawal lonthokta vi thawal magi wai singsina aide nakong singjai hore aigi thona pumba magi thangdongna thawrwa wai singsina matup kaya thokna kaktat pirame thamoi sida ngaire nangonda paudam jariwa thamoi pandavido minusi khangdavido mahak pelasano aigi thamoi bu olaga magi wai singtuna hanjin hanjin aibu arubu kom amada puthanawa thaurangi aigi thamoi sigi maralbu karino thawal ngasidi malangba thamoi kaire malangba magi kairava thamoida madom wakat charame thakta thokliwa thamabu yengduna paudamle hoini maini haina tathokta sin tawbusu yaroidawa thawal mangonda somdana amuk leinambidu magi ningol kaduda numidang tara chava toklo matungda khomlen tungkhun tanawa honarami tungkhun tanawa kokamonga tainava tangairi mamitta firuk khumbi amaivi ama magi ningol kadugi manungda phamlaga leibudona masada fawi chari fingauna ngakta leiteng tawbudona tawri mathanta ka manungduda khi khilauna noi amaividu usilamba mamit anidu tapna pangthurai pangthorakpa matamtadi kanasu kadugi manungda leibu ude koyeng yengi leinambina o aigi wakhalsina pangkhanda khanjile boire lai haraubuga laibungdaga dum tawruga leibududa tawrise wakalsina atayamta khandramanina kanate khomlen tungkhun tanaba tawrage leinambi amuktum thanaba thorang tawi leinambidu mithek uisinbaga nupi amana nokhebagi makhol manana tai adubu mak thausarude masida khanjilaga kanararoi magi napwada taribni haiduna laibuk chongba yaurubagi wabaga masada atai thoina changkhidre aduma khomlen tungkhun tanki ahing nongyai chabuk lonavu matamduda leinamvidu amuk mikap thorai mana mikap thorakpada leinamvidi suklava umang amagi manungda leibuduna urami ngasai mana ukiva charai fingau setvi kokhumvi nupidu khongnang amagi makhongda leplag leibuduna sui nupidu uvada leinambina khon kalapna nang kanano haibne aigi ifamda tamna lai sariba khumliba firukto hangdo jinglong sakto amti yenge amai vi pijol leiting viduna jingu amamba khoyam udavagi koloi mapaubu namu taivang miyoivada pautak piduna miyoivana khangba malangi taivang malang panda leiriva yaibi ka yaibi rengagi mari achamba thawai amaga ani ki marakta lainariva mari nang amasung taivang anida namu taivang mi ki yaibi thawaina masak hongkiwa natraga hongtavagi waram kaya puthoktuna malem taibang panbagi mayai pumnamakki haurakpham matik pumnamakki itinpham amasung pangan pumnamakki pithokpham oiriwa yaibiren sidava mahaki piklava sarukki machet ama oiriwa miyoibagi yaibina thawai mirang pan oina langolakpa taibang pan lanthoklakpa malang pan panam chathoklakpada hena matik mangam leiwa mayai ya thonglakpagi lamlalubagi khamlei ayeng chenkadababu taret chenmit yengli yengna lamtakpi khomlen mangchang mangdare mangchang mangtana mangtambi chakpa lamlang amai bini ai leinambina aina hangpana khajik nangna haibana mayam nangna chakpa lamlang amai bi oiraga kaidorage laibungda leigadabi nangna kari mathau leitana aigi naksida laklibano chatkro chalo chenglok sakto yengningde amai biduna nang buarakki haiduna lakpani nangumbi amai bi amana leinambi bu warakpadi matik nate aina nangonda kari tokfage asuk yamna ifamda warakpiriba takpi tambiribasibo aikhoidi thau yamna chili mirem bon sinaba sangjade nangna karigi amai bi amabu maram chadana singnabada
ima ibemagi senpot laipotpu napal amaga karigi malem leida thadari adugi oire kari suleita wafam adugi damak inaksid lairo nang buwarake laklibani waton gumna wanglibado kwak aina phamdeke ngarang da mai bichanglaga aphawgu sari swaisida nang gubi thut lawi laipau khara chelaga jagoi khara saraga ai mai bini chakpa lamlang amai bini haidana napal gasu pongjabado aingodadi chanadiye nang gubi se khanglaba nang gubi lamket lamai bi amana aibu mamal yaudna adumna pawthokpadi haibige tajo amai bi amagi masak thodang malem lei semwaidagi karamna lepi haiba nahal nonggi waribu namitta uhange leinambi leinambigi mamitta thodok ama uhalai khwai nungjing fibana adungai numit ani thoktuna ani dugi thogan taunawa pothaba phangdravada mayumgi nupi angang fawwa yengsinnawagi matam phangdravada mahakna lirung ten saraga ahan mayamba oina numittu tena kapkhre athapa mafamda takhre maduda naha oifa numit amadusu kiraduna numitki makon nongchupki jinglakta lotuna leikhravada mangan puwa anganwana leitravada malem taivangpan pungmammamle pumnamakki hingnawagi-damakta pangthoknawa thabak ingkhangsing pangthokwa tauba yadruna awawa tanare madubu leifak puwa angamathauksing ningthokpongwa tara amasung makhoigi leima tarana numitpu themduna amuk nongthakta thoknanawa khanare numit mabu themgatnawa chakpa lamlang amaivi haijirami chakpa lamlang amaivina numitna pamgadawa polam chairamsing thorang tawduna sem saraga numitpu themnawa sinlangami chakpa lamlang amaivina firoi mang tara tarukta mangpot chatang semle phimu leirum sina khomlen mangchangkhi amaivina manvi khutapnawa mukmu leiton kona pauthem khie yoi mayai tawdanwa nongpok leiram ho kangkam ningthau chanuna palem pithai sinna nawyok mai napan awang kobru nung bukhonbi malem lei bulupi wayin fabi thobi leima huimu leima safabi paimalin koivi nungmu thakta nauno wahe namucha ahenwa sana khongmadon atonwa kaidaurage thoglao kaidaurage mukmu leiton kona pauthemba bu yoi mayai amaivina pauthemwadu numit kovalaina taraduna chakpa lamlang amaivi bu yengna idairem chakpa lamlang amaivio lahan ipan khoimom laire mana isa vihana satpadi thangi kum sichitnare isa vi amana kona satpadi sana khongmadon numit kaitiangamwa kowi isa vi tai huireng ahanwa charai nauhonghan khwai nungjeng piwana tek ka sana yong kap tena chaivire chakpa lamlang amaivio numit aidi idom halwaiwa ngamloye nawa khoichu tenwa songkiye adubu chakpa lamlang amaivina haina tanawa yadrawa numit sana khongmadon atonbabu themnoduna nongmodolda thokhankhi thodok asi uhalaba matungda mamitta thodok amasu uhalli amaividuna leinambigi samu mamittuda amaibi amagi tawpa ngamwa kadai fawwa chumna sana yengwa midyeng ngammi haidu taknawa adungai maitai ningthau thawan thawaga khuman ningthau khuren chanwaga machanupi pinai amasung launai khuman ningthaugi machanupi du khayoiron samphavi amasung maitai ningthaugi machanupi duna wangam lon chingkhai thanbi haina koloinai maitai ningthau onglivi samphavi si maidingu thawan thavagi taloi ahan tawkhai ngambina turon nawagi kalak mihau khujin thorangna maidingugi mama tona pokfa manangfa leisa pambaga aronba mari leinawa malhanduna ningthauda chingnawa pokhalami chingnawa sina maram oiraga maidingu thawan thava ningthauna khuma ningthaugi mamom khayoiron samfabibu lawai lemfuda tareng yotki yotchaina lengsinduna hatlami aduga mahake asiwa hakchangdu khuman leibakta thilaklami khuman ningthau adon punsiwa khuren chanwana machanupigi asibadu yamna chingnarami maram asina machanupigi hakchangdu manglen mangchandana thamlaga mangchang mangdamwada hairavi chakpa lamlang amaibibu kauraduna machanupi si karamna sirivano kanana halivano haibadu yengbiyu haiduna khuman ningthauna haijerami
you.